Kuran ibá, eto boro dami Kuran. Ibáre Allah tabaraka wa taala ye Nobi aláihis salamore di añáráre ki goríbolla hoiyé dé? E Kuran ibáye añáráre ki goríbo? Yián Allah tabaraka wa taala ye ekkán ekkán cán lagóre. Ek nombor mazé Kuran ibáye hudan lil muttaqin. Allah tabaraka wa taala ye Kuran ibár mazé boyan ki goijjé, hotá iínoré hoitó sailé, beci thaim no lage, hom cómor modde hoi fare. E sówan jinis Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córif ibár modde boyan goijjé. Ek nombor mazé tauhidor boyan goijjé, dusra nombor risalotor boyan goijjé. Tesara nombor mazé Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor mazé manúic ólor solibar hókum ahkamor boyan goijjé, kengori solibo. Sair nombor mazé Allah tabaraka wa taala ye kiyamotor boyan goijjé. Tar mani Allah tabaraka wa taala ye kiyamotor maçor modde ki ki óibo no óibo, ín Kuran Córifor modde boyan goijjé. Sair nombor, fañs nombor mazé Allah tabaraka wa taala ye manne wale, só nombor mazé no manne wale, e sair, fañs, só dóronor hotáre Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor modde boyan goijjé. Gura Kuranore Allah tabaraka wa taala ye sura Fatihar modde ekebare boyan gori félaiye mujmal bhabe. E Kuran ibáye añáráre hoitó sar ki, goribo ki, añárattú Kuran ibá mai gora forer ki? Allah tabaraka wa taala formadde ki, e Kuran ibá hudan lil muttaqin. Ek nombor mazé hoitó sailé, e Kuran ibáye muttaqi zetará asé, taráre hedayot goróya. Muttaqi sual óit fare, ore muttaqi zibún asé, untú yar age zodi hedayot fai félaiye ningila, ítara kiyólla abar hedayot gora fore, kintu gorar bútore faní ek gora furai asé, ar ekbar faní dháille fán, ibáre dóur lazim óiye buli hoó, tasalsul lazim óiye buli hoó. Yián to jaiz nai, muttaqi ókkolore kene hedayot goribo, muttaqi ókkol hedayot yafta. Yián ore tafsiror mazé leké de ki, hoó de yián to muttaqi ttu murad óilde no, hoó de muttaqi ttu murad óilde ki, as-sairina ila taqwa bimtisalil awamir wa ijtinabin nawahi littiqaihim bidhalika annar. Hoó de yián to muttaqi ttu murad óilde, one zibá buzí faro. Hoó de yián to murad óilde en hono manúic zine hedayot faibolla buli doure, zine hedayot faibolla buli za, Kuran ibáye manúic ókkolore hedayot goribo. Kuran ibáye manúic ókkolore ki goribo? Hedayot goribo. Tóile buzá zar de, doille bade. Kuran ibáye hedayot goribolla, as-sairina ila taqwa. Taqwar ike dóura foribo ki no foribo de? Dóurile Allah tabaraka wa taala hoó de ki, hudan lil muttaqin. E dóronor manúicore Kuran ibáye hedayot goribo. Hoó de Kuran ibá Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zengila ni kuffar mushrikin ókkol hoil. Allah tabaraka wa taala hoó de ki, hoó de añí nazil goijjí de Kuran ibá, añár hotá cóndor nai de yián ítara zane, cóndor nai. Nobi aláihis salame ze Kuran telawot gore, ibá to cóndor nai. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ó Hozorot Muawiya rodiyallahu taala anhu ze kitab fare lekibo, kitab sóhokare banibo, Kuran seta goribo, ibá to cóndor nai. Allah tabaraka wa taala ye cóndor de Kuran Allah tabaraka wa taalar bade to goijjé de, ibá to cóndor nai de nai. Nobi aláihis salame zibá telawot gorer, ibá to cóndor nai. Ó Hozorot Muawiya rodiyallahu taala anhu lekibo de ibár maze cóndor maincé gorit fare, yián ore dur goribolla Allah tabaraka wa taala zalika ismu sharani hoó de ki, zalikal kitabu, ze kitab fare Muawiya rodiyallahu taala anhu banibo, lekibo, e kitab ibá to cóndor nai. Ibá to ki nai de? Cóndor nai. Tar mane, ibá de Allah tabaraka wa taalar Kuran, honikar banaiya no, yián maze hono dóronor cóndor nai. Ó cóndor hoile kene fore? Allah tabaraka wa taala formadde ki, "وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين." Allah tabaraka wa taala formadde, ó banda, ó kuffar mushrikin ókkol, tuáñrattún Nobi aláihis salame telawot gorídde Kuran ibáre no fammá ladde ri, ibá banaiya fammá ladde ri. Eén zodi hoódde tákile, tuáñra biccác no goródde tákile, takzib goródde tákile, فأتوا بسورة من مثله, e Kuranor mazé sura asé de, endilla uggwá sura banai aní di fare né só. Kuffar mushrikin ókkolor bútore beci boro boro adib ókkol accíl. Ítara ettó ettó mushrik ókkol de, bum bum. Elmul adob foijjonto endilla bari bari manúic accíl tarár bútore. Nobi aláihis salamor cámor mazé hísu goittó de, endilla bout manúic asé, zune cér gorí gorí ore Nobi aláihis salamor bodnam goittó, endilla bout adib ókkol ítarar bútore guzoijjíl. Allah tabaraka wa taala hoódde ki, tuáñrar bútore bout adib ókkol asé, zune Arobi banai zane. Ítara honikare hoi de só, ítara Kuranor moto uggwá surare banai faribo de só. Ítara bout cesta gorí de, sura Buruj asé de, والسماء ذات البروج, ibár uzone uzone Najmul Hawashir modde leké de ki, ítara uggwá bóle banaiye, والسماء ذات البروج, zagar mazé ítara bóle, والسماء ذات الفروج. Ki banai de? والسماء ذات الفروج, burujor zagar mazé furuj uggwá aní di hoódde, hoódde asman hoódde yián en, ziyánor mazé fula ala zaga asé. Uzur mane arekka zai no fare, samne muikka. Mane ki adib ókkol? Banaito sade sura, banai no fare ar. Eddur zai faijje, hoódde arekka banai sura. Ura sura Al-Qariya, Al-Qariya, sura Qariya ze asé, e Qariya ibár uzone uzone bóle ítara uggwá sura banar. Banar de áti loiyóre. Hoódde ki? الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل. خرطومه طويل وذنبه قصير. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. E uzone uzone, ítara banai de asé, hoódde الفيل ما الفيل, áti hoódde ibá ki zano né tuáñra? Áti hoódde ibá? وما أدراك ما الفيل, abar sual gorí hoódde, áti hoódde ibá ki zano né tuáñra? Taajjub gorí hoódde. Hoódde ibá Allah mane, خرطومه طويل وذنبه قصير. Hoódde áti hoódde ibá, zibár lestán bari, sura taka lamba, endilla áti. Sura wala dóro ditara. Zai de, ek dun bari ki kar hon ke zai no fare, daki hobo, átir fetor hon hon, átir fetor hon hon, gai no. Eta to hobo nai. Ete de ki zai no fare, zai de lagi, ek dun bari ki. Tare tarfore juwab di dile, Allar Kuran ibá to añára banai faijjí de bóle na, ibá to mojaz, maincóre ajiz gorí de fele Kuran ibáye. Ibá to añára adabor adabgiri, adibor adabgiri hát mari fele. Ene adibor hono surat nai. Ibá honikar banaiya no, ibá Muhammad sallallahu alaihi wasallamor banaiya no, ibá Allah tabaraka wa taalar kalam no, ese ummat zani fariyo, tara kintu ore takzib gore. Te yadde Allah tabaraka wa taala hoódde ki, فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Ó kuffar mucrik ókkol, tuáñra yá no faros de no, samne yó honodin gorí no faribi. Kuranor mazé ze bari bari sura asé, sura Kausar asé, ei Kausaror moto sura tuáñra banaito sórote gele, honodin banai no faribi. Ei Kuranor mazé cóndo asé né nai? Cóndo asé né nai? Hotá yián e cómor mazé buzá zaibo. Banai no faribi de, e cómor mazé buzá zaibo cóndo nai de yián. Yián ore Allah tabaraka wa taala hoódde ki, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. E kitab ibár mazé ar ki asé, yáre Hozorot Ali karramallahu wajhahu ye ek din nizor matahati sáhabaye keram ókkol asé, oinno manúic ó asé, ítara beggúnore hédayot diyé de ki, ó mor muttaqin ókkol, onorar uore en ekkán zomana ai fosibo, ze zomanar mazé manúic ókkole fitnat basito saile basi no faribo. Onorar bútore en ekkán zuk ai fosibo, ze zukor mazé manúic ókkolor uore dhoilla bodhoilla fitna borpo óibo de tálla buli, fitna zahir óibo de tálla buli, manúic ókkole fitnat basito saile basi no faribo. En de tomar hoiye, sáhabaye keram ókkole sual gorer, "Ai nobi, e cómot zodi basito sa, tóile kile basa zaibo? E cómot zodi basito sa, tóile kile basa zaibo?" En hoiye tomar nobi korim Hozorot Ali karramallahu wajhahu sual goijje, tohón Hozorot Ali juab didde, "Óde, e cómot basito saile basa zaibo." Ki diyére? Kuran Córif diyére. Ki diyére? Kuran Córif diyére. Kiyá? Ói kiyá basa zaibo de, hoó na. فيه نبأ ما قبلكم. Ek nombor mazé, e Kuran ibár mazé, yar agor agor zedún nobi ókkol guzorgil, tara tara ere ere zin mul mul gótona goittil, ín beggúnore Kuran ibár mazé zikir gora giyé, boyan gora giyé. وخبر ما بعدكم, yar fore kiyamot bor zedún jinis aibo de asé, ín beggúnore Kuran ibár mazé boyan gora giyé. وحكم ما بينكم, afosor mazé dhoilla bodhoilla mosala dorkar gore, duwa maincé hoijja diye, milai dibolla buli mosala lagibo, íno Kuran Córifor mazé boyan gori diya giyé. Ínore hoó boyan gora giyé. E Kuran Córifor mazé boyan gora giyé. Sair nombor mazé hoó de ki, وهو الفصل ليس بالهزل. وهو الفصل, hoó de Kuran Córif foriba, ete sáte naki dhanno. Ze kitabe manúic ókkolore hók ottu batilottún juda goribo. Hók ottu batilor dormiyan forok gori dibo. Hók honnán, batil honnán, haram honnán, halal honnán, makruh honnán, mubah honnán, jaiz honnán, haram honnán, inore forok gori dibo. وهو الفصل, e Kuran ibá juda gori dibo.